ADC Chongbari gana rwrwk bodol swlaijakmani mangpili nukrwrwk. Abo hai kheno mangpili kasawi phaikha 5 Samano ADC constituency o Rajendra Rwaja Para o nukhung khungbrwi ni 20 voter BJP yakarwi Tipra Motha bana romphaikha East Gobindabari VC ni lukurok. Tipra Motha rok hai khe ba Bubagrani warriors kaisano borokni nahar abo wngkha Bubagrano kwplai khlainani bagwi thansano haino hai VC bani bagwi ADC o tubunani bagwi o kaisano naharmung Tipra Motha bodol. O Bubagrani naharmungno hai khe ba Tipra Mothani naharmungno chajak BJP bodol yak Tipra Motha bana romphai. Goi rajani logeo phaina kwlaikha. Ang jatino hamjagwi, Bubagrano hamjagwi, Congress ni ang ekjon Talsora sector chairman ni committee ni chairman. Ang bono yakagwi tini oro char poribar 20 voter twino tini rajani hamjakmung bai phaio. Jatino hamjagwi. Acha, hambai. Tini Purbo Gobindabari Rajendra Rwajapara o kaisa hall sobha, o hall sobha tini Congress, BJP tei CPM no yakar tini Bubagrano hamjagwi, Bubagrani je ideology no hamjagwi tini char poribar ni 20 voter chini oro phaikha, chwng chini YTF ni bwkhak eba Tipra Motha ni bwkhak chwng bokno khabai khubai lamsogo, hambai. Puilano khulumkha norok jotono no. Chini o Mohana Mediclinic o bo doctor, bo doctor phaiwi naiphai norokno tini sawano. Chini oro phaio child specialist doctor, ENT specialist doctor, general surgeon doctor, gynecologist doctor, neuropsychiatric doctor, general medicine doctor, tei pain relief ni doctor rok bo phaiwi naiphaio. Hinkhe norok dakti dakti late yakarwi chini Mohana Mediclinic o phaiwi naijak phaimano. Tei chwrairok lumkha, kuchukha, chaimaya rok wngkha, amoni bagwi bo norok naijak phaimano. Tei norok je kunu operation khlaina muchungkha, kidney o pathor wngkha, gallbladder o pathor wngkha, amoni bagwi bo norok naijak phaimano. Tei chini okra chakra horo thumaya, chaimaya, nungmaya, sori ayukmayu kosto wngjago, amoni bagwi bo norok doctor bai phaiwi kwrwngwi kaham khe naijak thangmano. Belaino doctor kaham. Tei chini bwrwi rok je kunu problem wngkha, somosya wngkha, bwrwi ni doctor bai bo phaiwi norok kwrwngwi naijak thangmano. Hwnkhe amono sana muchungo ang o kokduk number bo rijak tongo. O kokduk number o norok booking khaiwi online twi ticket khaiwi mung swiwi naijak phaimano. Ang aswkno sana muchungo chini Mohana Mediclinic o phaiwi dakti dakti phaiwi naijak phaibaidi, amswkno jotono no hambai.